Parasangate Bodhi Swaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Panya Paramita Hridaya Shunyata Sukham Bhava Avalokiteshvara Bodhisattva Dishe Gambhira Dhyanam Santim Prajñadipamujvalam Margamanupashyami Antashantim Vahami Dipam Aruakam Prakashami Sittam Shantam Vibhami Sarvam Dharayami Shunyam Anupami Hate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Shariputarupam Shunyam Shunyatarupam Bhavati Yam Rupam Sa Shunyata Yam Shunyata Tarupam Vedana Samjaskara Vijanam Shantam Vishuddham Na jana na mrityu na duha na mokasha Cittam shantam dharayami Suksham margam prakashami Yam pashyami shunyam dipam Antashantim vahami Shunyam madhuram anuragam Prajadarayami sukham Sarvam pratipadi swabhavam ujvalam Gate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Bodhi Swaha Bodhi Swaha Shunyadishtim dharami Margam shantam brahmi Sittam viprakasham Ashrayam dharmi Yam shunyam sampashami Pradisudharayami Sarvam aparam bhavami Anagatam prakashami Shantalayam prasarimi Dipam hridayam samdami Sarvam sukham vinishajami Muktim shantam prapajai Shantam pravaham dharami Anantam subhavam pashyami Prajasudam avalambe Chittam prasadamavami Hate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhi Swaha Bodhi Swaha Hanadipam shunyam Deham apasarami Sittam udhirami Samtim avadhire Yam shantim dharayami Prajam avalambami Sarvadu kakshayam Muktim prapadi Shunyam dipam anubhami Sarvaklesham vinishajami Mantashantim prakashami Sarvam
बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा Paragate parasangate bodhi swaha Gate gate paragate parasangate bodhi swaha Panya paramita hridaya Shunyata sukham bhava Avalokiteshvara Bodhisattva dishe Gambhira dhyanam samtim Prajñadipamujvalam Margamanupashyami Antashantim vahami Dipam aruvakam prakashami Sittam shantam vibhami Sarvam dharayami Shunyam anupami Hate gate paragate parasangate bodhi swaha Gate gate paragate parasangate bodhi swaha Shariputarupam shunyam Shunyatarupam bhavati Yam rupam sa shunyata Yam shunyata tarupam Vedana samjaskara Vijanam shantam vishuddham Na jana na mrityu Na duha na mokasha Cittam shantam dharayami Suksham margam prakashami Yam pashyami shunyam dipam Antashantim vahami Shunyam madhuram anuragam Prajadarayami sukham Sarvam pratipadi svabhavam ujvalam Gate gate paragate parasangate bodhi swaha Gate gate paragate parasangate bodhi swaha Gate gate paragate parasangate bodhi swaha Bodhi swaha Bodhi swaha Shunyadishtim dharami Margam shantam brahmi Sittam viprakasham Ashrayam dharmi Yam shunyam sampashami Pradi sudharayami Sarvam aparam bhavami Anagatam prakashami Shantalayam prasarimi Dipam hridayam samdami Sarvam sukham vinishajami Muktam
gate bodhi swaha. Bodhi swaha. Bodhi swaha. Paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Panya paramita hridaya shunyata sukham bhava. Avalokiteshvara bodhisattva dishe. Gambhira dhyanam samtim Prajñādipamujvalam margamanupashyami antashantim vahami. Dīpam aruvakam prakashami sittam shantam vibhami. Sarvam dharayami shunyam anupami. Hate gate paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Shariputarupam shunyam shunyatarupam bhavati. Yam rupam sa shunyata yam shunyata tarupam. Vedana samjaskara vijanam shantam vishuddham. Na jana na mrityu na duha na mokasha. Sittam shantam dharayami suksham margam prakashami. Yam pashyami shunyam dipam antashantim vahami. Shunyam madhuram anuragam prajadarayami sukham. Sarvam pratipadi sabhavam ujvalam. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Bodhi swaha. Bodhi swaha. Shunya dristim dharami margam shantam brahmi. Sittam viprakasham ashrayam dharmi. Yam shunyam sampashyami pradi sudharayami. Sarvam aparam bhavami anagatam prakashami. Shantalayam prasarimi dīpam hridayam samdami. Sarvam sukham vinishajami muktim shantam prapajai. Shantam pravaham dharami anantam subhavam pashyami. Prajasudam avalambe chittam prasadamavami. Hate gate paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha.
प्रपदि शून्यं दीपमनुभवामि सर्वक्लेशं विनिष्यजामि मन्तशान्तिं प्रकाशयामि सर्वं सुखं धरामि तदैक्यं शान्तम् अनुभवामि दीपं हृदये प्रतिष्ठामि आनन्दमर्पकाशयामि सर्वं सुखमवामि गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा पञ्चपरमित हृदय शून्यता सुखं भाव अवलोकितेश्वर बोधिसत्त्व दिशे गम्भीरध्यानं सन्तिं प्रजन्यदीपमुज्ज्वलं मार्गमनुपश्यामि अन्तशान्तिं वहामि दीपं मरुवकं प्रकाशयामि चित्तं शान्तं विभामि सर्वं धारयामि शून्यम् अनुभवामि गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा शरीभूतरूपं शून्यं शून्यतारूपं भवति यं रूपं स शून्यता यं शून्यता तद्रूपं वेदनासंज्ञस्कार विजनं शान्तं विशुद्धं न जनन मृत्यु न दुःखा न मोक्षः चित्तं शान्तं धारयामि सूक्ष्मं मार्गं प्रकाशयामि यं पश्यामि शून्यं दीपम् अन्तःशान्तिं वहामि शून्यं मधुरम् अनुरागं प्रजदारयामि सुखं सर्वं प्रतिपदि स्वभावम् उज्ज्वलं गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा शून्यदृष्टिं धरामि मार्गं शान्तं भ्रामि चित्तं विप्रकाशम् आश्रयं धर्मि
अवलम्बमि सर्वदुःखक्षयं मुक्तिं प्रपदि शून्यं दीपमनुभमि सर्वक्लेशं विनिषजामि मन्तशान्तिं प्रकाशयामि सर्वं सुखं धरामि तदैक्यं शान्तम् अनुभमि दीपं हृदये प्रतिष्ठामि अनन्तं प्रकाशयामि स्वभुवं सुधामवमि गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा पञ्चपरमित हृदय शून्यता सुखं भाव अवलोकितेश्वर बोधिसत्त्वा दिशे गम्भीरध्यानं सन्तिं प्रजन्यदीपमुज्ज्वलं मार्गमनुपश्यामि अन्तर्शान्तिं वहामि दीपं मरुवकं प्रकाशयामि चित्तं शान्तं विभामि सर्वं धारयामि शून्यम् अनुभवामि गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा शरीभूतरूपं शून्यं शून्यतारूपं भवति यं रूपं स शून्यता यं शून्यता तद्रूपं वेदनासंज्ञस्कार विजनं शान्तं विशुद्धं न जन न मृत्यु न दुःख न मोक्ष चित्तं शान्तं धारयामि सूक्ष्मं मार्गं प्रकाशयामि यं पश्यामि शून्यं दीपम् अन्तर्शान्तिं वहामि शून्यं मधुरम् अनुरागं प्रजदारयामि सुखं सर्वं प्रतिपदि स्वभावम् उज्ज्वलं गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा शून्यदृष्टिं
Parasangate Bodhiswaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhiswaha Panya Paramita Hridaya Shunyata Sukham Bhava Avalokiteshvara Bodhisattva Dishe Gambhira Dhyanam Santim Prajanyadipam Ujvalam Margamanupashyami Antashantim Vahami Dipam Aruvakam Prakashami Sittam Shantam Vibhami Sarvam Dharayami Shunyam Anupami Hate Gate Paragate Parasangate Bodhiswaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhiswaha Shariputarupam Shunyam Shunyatarupam Bhavati Yam Rupam Sa Shunyata Yam Shunyata Tarupam Vedana Samjaskara Vijanam Shantam Vishuddham Na jana na mrityu na duha na mokasha Sittam Shantam Dharayami Suksham Margam Prakashami Yam Pashyami Shunyam Dipam Antashantim Vahami Shunyam Madhuram Anuragam Prajadarayami Sukham Sarvam Pratipadi Svabhavam Ujvalam Gate Gate Paragate Parasangate Bodhiswaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhiswaha Gate Gate Paragate Parasangate Bodhiswaha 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 Shunyadishchim Dharami Margam Shantam Brahmi Sittam Viprakasham Ashrayam Dharmi Yam Shunyam Sampashami Pradesudharayami Sarvam Aparam Bhavami
प्रपदि शून्यं दीपमनुभवामि सर्वक्लेशं विनिष्यजामि मन्तशान्तिं प्रकाशयामि सर्वं सुखं धरामि तदैक्यं शान्तम् अनुभवामि दीपं हृदये प्रतिष्ठामि आनन्दमर्वर्प्रकाशयामि सर्वं सुधामवामि गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा पञ्चपरमिता हृदय शून्यता सुखं भाव अवलोकितेश्वर बोधिसत्त्वा दिशे गम्भीरध्यानं सन्त्यं प्रजन्यदीपमुज्ज्वलं मार्गमनुपश्यामि अन्तर्शान्तिं वहामि दीपं मरुवकं प्रकाशयामि चित्तं शान्तं विभामि सर्वं धारयामि शून्यम् अनुभवामि गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा शरीभूतरूपं शून्यं शून्यतारूपं भवति यं रूपं स शून्यता यं शून्यता तद्रूपं वेदनासंज्ञस्कार विजनं शान्तं विशुद्धं न जननं न मृत्यु न दुःखं न मोक्षः चित्तं शान्तं धारयामि सूक्ष्मं मार्गं प्रकाशयामि यं पश्यामि शून्यं दीपम् अन्तर्शान्तिं वहामि शून्यं मधुरम् अनुरागं प्रजदारयामि सुखं सर्वं प्रतिपदि स्वभावम् उज्ज्वलं गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा शून्यदृष्टिं धरामि मार्गं शान्तं भ्रामि चित्तं विप्रकाशम् आश्रयं धरामि यं शून्यं सम्पश्यामि प्रादिषु धारयामि सर्वम् अपरं भवामि
Bodhi Swaha, Bodhi Swaha. Paragate parasangate bodhi swaha, gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Panya paramita hridaya shunyata sukham bhava, avalokiteshvara bodhisattva dishe, gambhira dhyanam santyam Prajñadipamujvalam margamanupashyami antashantim vahami Dipam aruvakam prakashami sittam shantam vibhami sarvam dharayami shunyam anupami Hate gate paragate parasangate bodhi swaha, gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Shariputarupam shunyam shunyatarupam bhavati, yam rupam sa shunyata yam shunyata tarupam. Vedana samjaskara vijanam shantam vishuddham, na jana na mrityu na duha na mokasha. Sittam shantam dharayami suksham margam prakashami, yam pashyami shunyam dipam antashantim vahami shunyam madhuram anuragam prajadarayami sukham sarvam pratipadi svabhavam ujjvalam. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha, gate gate paragate parasangate bodhi swaha, gate gate paragate parasangate bodhi swaha, bodhi swaha. Bodhi swaha. Shunya dristim dharami margam shantam brahmi sittam viprakasham ashrayam dharmi yam shunyam sampashami pradi sudharayami sarvam aparam bhavami anagatam prakashami shantalayam prasarimi dipam hridayam samdami sarvam sukham vinishajami muktim shantam prapajai shantam pravaham dharami anantam subhavam pashyami prajasudamavalambe chittam prasadamavami. Hate gate paragate parasangate bodhi swaha, gate gate paragate parasangate bodhi swaha, gate gate paragate parasangate bodhi swaha, gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Bodhi swaha.
स्वयं मुक्तिं प्रपदि शून्यं दीपमनुभवामि सर्वक्लेशं विनिश्यजामि मन्तशान्तिं प्रकाशयामि सर्वं सुखं धरामि तदैक्यं शान्तम् अनुभवामि दीपं हृदये प्रतिष्ठामि आनन्दं मार्गे प्रकाशयामि सर्वं सुखमवामि गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा पञ्चपरमिता हृदय शून्यता सुखं भाव अवलोकितेश्वर बोधिसत्त्व दिशे गम्भीरध्यानं सन्त्यं प्रज्ञादीपमुज्ज्वलं मार्गमनुपश्यामि अन्तर्शान्तिं वहामि दीपं मरुवकं प्रकाशयामि चित्तं शान्तं विभामि सर्वं धारयामि शून्यम् अनुभवामि गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा शरीभूतरूपं शून्यं शून्यतारूपं भवति यं रूपं स शून्यता यं शून्यता तद्रूपं वेदनासंज्ञस्कार विजनं शान्तं विशुद्धं न जननं न मृत्यु न दुःखं न मोक्षः चित्तं शान्तं धारयामि सूक्ष्मं मार्गं प्रकाशयामि यं पश्यामि शून्यं दीपम् अन्तर्शान्तिं वहामि शून्यं मधुरम् अनुरागं प्रजदारयामि सुखं सर्वं प्रतिपदि स्वभावम् उज्ज्वलं गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाथे गाथे परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा शून्यदृष्टिं धरामि मार्गं शान्तं भ्रामि सिद्धं विप्रकाशम् आश्रयं धर्मि
प्रपदि शून्यं दीपमनुभवामि सर्वक्लेशं विनिश्रजामि मन्तशान्तिं प्रकाशयामि सर्वं सुखं धरामि तदैक्यं शान्तम् अनुभवामि दीपं हृदये प्रतिष्ठामि अनन्तं मार्गे प्रकाशयामि सर्वं सुखमवामि गाते गाते परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाते गाते परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाते गाते परगते परसंगते बोधि स्वाहा पञ्चपरमिता हृदय शून्यता सुखं भाव अवलोकितेश्वर बोधिसत्त्व दिशे गम्भीरध्यानं सन्त्यं प्रजन्यदीपमुज्ज्वलं मार्गमनुपश्यामि अन्तःशान्तिं वहामि दीपं मरुवकं प्रकाशयामि चित्तं शान्तं विभामि सर्वं धारयामि शून्यम् अनुभवामि गाते गाते परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाते गाते परगते परसंगते बोधि स्वाहा शरीभूतरूपं शून्यं शून्यतारूपं भवति यं रूपं स शून्यता यं शून्यता तद्रूपं वेदना संज्ञस्कार विजनं शान्तं विशुद्धं न जन्म न मृत्यु न दुःखं न मोक्षः चित्तं शान्तं धारयामि सूक्ष्मं मार्गं प्रकाशयामि यं पश्यामि शून्यं दीपम् अन्तःशान्तिं वहामि शून्यं मधुरम् अनुरागं प्रजदारयामि सुखं सर्वं प्रतिपदि स्वभावम् उज्ज्वलं गाते गाते परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाते गाते परगते परसंगते बोधि स्वाहा गाते गाते परगते परसंगते बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा बोधि स्वाहा शून्यदृष्टिं धरामि मार्गं शान्तं
paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Bodhi swaha. Anadipavam shunyam teham apasarami sittam udhirami samtim avadhire yam shantim dharayami prajam avalambami sarvadu kakshayam muktim prapadi. Shunyam deepam anubhami sarvaklesham vinishajami manta shantim prakashami sarvam sukham dharami. Tadaikyam shantam anubhami deepam hridaye pratishtami arantam marbar prakashami svabhuvam sudamavami. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Gate gate paragate parasangate bodhi swaha. Bodhi swaha.